Maovisa ma isalũ kuma Kangundo nĩmaumĩlya mbee wa koti wa Kangundo ũkũsĩ wa mũsivi wa CCTV kũkonya esilĩlw'a ana ma kũta kanyala na kũvena kya vinya ndakĩtalĩ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Titus Kilika. Maumĩlĩtw'e mbee wa mũsili wa makoani Sammy Opande. Esilĩlw'a Evodan Kano Wambua Kimeu, Dennis Ndolo Mutunga, Charles Mutinda na Wambua Kinyili. Mũsivi wa mbee kana video wĩonany'a Duncan Wambua na Dennis Ndolo me nyũmbanĩ ya ATM kũũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, Nut House, vengi wa ũvonge wa Equity, saa 7 sya ũtukũ, vala silingi 10,000 nĩsyo syaumiw'e nthĩnĩ wa masinĩ ya ATM. Ilovia ingĩ ila syaumiw'e vengi wa Equity mĩthenya kĩvathũkany'o nĩ silingi milioni 1.3, vengi wa Family Bank silingi 40,000, na mbonge ingĩ sya mbesa syonthe kwa vamwe iyũka silingi milioni 1.5, ila yonthe nĩ malĩ ya mũsikatani. Ĩkoani yĩĩ yĩkethukĩĩw'a ĩngĩ matukũ 12 mwainĩ ũũ mwakanĩ ũũ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Ndakĩtalĩ Titus Kilika nĩwaelesya ũndũ walikile kĩsanganĩ kya ũtakwa nyara mwakanĩ mũthelu mweinĩ wa kana, vala waelesya kana ndeleva ũla wake wamũkua ĩvindanĩ yĩu mũthenya ũla moka ĩmwe mweinĩ wa kana okie na ngalĩ nzaũ na kũvĩndũany'a ngalĩ ĩla wamũkuaa nayo vau ĩtina. Pengine pale juu utusomee tarehe pale inaandika tarehe gani? Esilĩlw'a aya matwĩsye kĩko kĩĩ kya ũmũteka nyara mbee wa mũtia ndakĩtalĩ ũyũ nĩmatambũkie ĩngĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi na kũndũ kwĩ kũendeea na umya ilovia nthĩnĩ wa kati syake sya ATM na mavalũa ma vengi ala mamũvenie ĩtina wa mũteka nyara. Na hii ni bank gani? Nthĩnĩ wa mũsivi wa CCTV na ũla umĩlwa nĩ maovisa ma isalũ nthĩnĩ wa koti ũyũ wa Kangundo, esilĩlw'a aya ana nĩmeoneka maumya ilovia masaa ma ũtukũ nthĩnĩ wa ATM kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi nyũmbanĩ ya Nut House venginĩ ũmwe kana ũvonge wa vengi wa Equity, vala ilovia ila syaumiw'e savalĩnĩ wa mbee syĩ 10,000. Na ilovia ila ingĩ syaumiw'e mũthenya kĩvathũkany'o na ũyũ wa vengi wa Equity nĩ silingi milioni 1.3, vengi wa Family Bank naw'o maumya silingi 40,000, na syĩvo mbonge ingĩ sya mbesa, yĩvo mshwari ilovia ithi syonthe iyũka milioni 1.5, na ilovia ithi syonthe syĩ orora sya ngalĩko ya ũsikatani. Huyo mwenye nasema unaweza kumtambua, unamtambua kama nani? Huyo ni Duncan. Ni nani? Duncan. Ĩkoani yĩĩ yeteelete ĩngĩ kwĩthukĩĩw'a matukũ 12 mweinĩ wa katano mwakanĩ ũyũ, vala esilĩlw'a aya namo maendee kala measĩĩe kana meoe kĩembĩnĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.